단순이가 지금 사료를 맛있게 먹고 있습니다. 그 다음 지금 이렇게 된 이유는 음식을 키핑, 저장해 두겠다는 겁니다. 사막에서 모래를 덮어서 음식을 저장했던 습성에 의해서 한 행동이었습니다. 먹고 나서 온몸을 단장을 시키고 있습니다. 그루밍을 하면서. 안타까워. 개고업을 하네. 찬순 was eating his food, eating her food, stressed by the whiskers, so she picked the bite of food out of the bowl, and she keeps her food covered by the sand as it was